Allagarsimasaa nalunanngitsumik naaneqanngitsoq aammalu inuttaanut nassiussimagunanngisaa qularnanngitsumik aallakaatitassiami uani tusartissavarput. Allakkat taakku allallumi maanna toqqorsivimmiittut siornatigut saqqummiunneqarsimanngillat. Ukiorlu manna 1987, tassa Jørgen Brønlundip angalaqataasa Mylius Erichsenip Høeg Hagenillu 1907-imi Tunup avannaani ajunaarnerannit ukiut 80-inngornerat. Ukioq manna iluatsillugu allakkat taakku tusagassiarineqassapput. Toqqorsivimmit pappialat assilineqarneri atorsinnaasimavakka allakkat ilaasa atuaganngorlugit saqqummiunnissaat siunertaralugu. Jørgen Brønlund 30-ngiannik ukioqarluni ajunaartoq Ilulissani inuusimavoq Knud Rasmussenilu alliartoqatigisimallugu. Nuummi Ilinniarfissuarmi atuareerluni ukioq 1900 missaani Nuup eqqaani Qeqertarsuatsiaani ajoqinngorpoq kingornalu Kangermi. 1902-mi Avanersuarmut angalasunut ilaavoq Knud Rasmussenikkut Myliusilu ilagalugit. 1904-mi ukiakkut Danmarkimi pivoq pikkorissariartorluni. Allagaanilu tamanna tusarsinnaavarsi. Danmarkimiippoq 1906 ilanngutilaarlugu, tassa ukioq taanna Tunup avannaanut ilisimasassarsiorlutik aallaramik Mylius Erichsen pisortaralugu. Ilisimasassarsiorneq 1906-imit 1908-mut sivisussuseqarpoq. Juululli ilanilu marluk 1907-imi ajunaarput. Ikinngutiminut allakkani ima aallartippai. Livrindi palaseqarfiani Jyllandimi ulloq 9. april 1905. Asasakka ikinngutikka. Ilisarisimasat pingaartumillu ikinngutigisimasat ungasissumiittut tusarusunnallaraangata tusartitsiarniarpunga qanoq issutsinnik. Qanortorlu ilississaaq tusarlitsiarniarisinga. Eqqaamasaannarassi takunissarsilu qilanaaralugu peqqitsitaagussi peqqitsitaagumalu. Tusarsimagusi siorna Nuummit Kujataanut aallaratta ukiariartornersua tamakkerlugu angalasugut aluk tikinngitsiaannarlugu nunap isua uiarlugu. Aatsaallu ukiaqisoq 24. oktober Ivittuunit avalappugut. Ingerlalluaqigattalu ullut 13-iinnaat Københavni ornipparput. Oqumittuaannaratta Atlanterhavet ikaartillugu. Umiarsuullu maskiinaata nukingi qiteqqutiinnarlugit naammapput. Qaqortumit Ivittuut ornikkatsigit sikuarniaqimmat tamaviaarujussuartarpugut. Qassimiullu avannaanit Qassimiunit Ivittuunut qiterisimasaanit qajartuinnarluta Ivittuunut apuuppugut 20. oktober qaannamit nassarsinnaanngisagut qimaannarlugit. Qallunaat Nunaannik oqalualaarutitsiarniaraluassavassi, kisianni allagaannartigut oqalualaarineq ajornarpoq tupigusuutigisakka amerlaqimmata. Nunatsinni eqqarsaatiginngisagut. Pingaartumik inuiassuarnik illorpassuarnillu takorluuinera akitsivoq. Ukiuunerata Innaanganngup kaperlannera assiginngingaatsiarpaa ukiorsuarmi apinngingajalluinnarpoq nunalu qerineqanngilluinnarluni. Kisianni sialuttoqaaq silaannarlu isugutaqaluni. Taamaanneralu sungiusimanagu peqqinnanngeqaaq. Ukiorsuarmi tamakkingajallugu nuattuaannarpunga. Quersornermillu pisimanerlunga sanigoraluarpunga uuttuutinik qulinik oqilillunga. Maannalu nuagunnaalerama kingumut puallariartulerpunga. Kalaallimmi tamarmik avalassimasut nuassuaq nappaatigeqaat. Steffilu, Steffen Møller, nallinnaqaaq ukiorsuaq tamangajaat nalammat, tassa juulliaqqamiit februaari naangajallugu nuassuarmit aallarnerluni anniarnermillu qanimanartumit. Qujanarli maanna pitsanngulermat. Københavnimiuusuummat uanga illorpannguaqarfimmi Lyngbymiikkama halvanden miilitut Københavnimit ungasitsigisumi atuanngeriaraangama takusartarpara. Qujanarporlu napparsimatilluni angerlarsinngilluinnarluni isummamigut qiimasutut ittuaannarmat. Issaannaq allagarsiffigigakku puallarsiinnarluni allappoq nappaateqarunnaarluni: Maanna Jyllandimiilerpunga. Issaq 2. april maanga nuukkama meeqqat atuarnerat ilisimasassarsiorfiginiaraluarlugu tassa atuartut tusarnaarlugit. Maj qaammataalerpat allamut aamma nuussaanga Askøy Højskolemut. Ukioq Lyngby Højskolemiikkama. Ukioq ataasiinnaq maaniikkumaniarlunga ukeeqqissaguma nuannaarpianngikkaluarpara nuna peqqinnarinnginnakku. Amerlasuulli kajumissaarmannga iluaqutigiumaarsoralugu ukeeqqissasimavunga. Kiisami angalaneq qasulersimallunga aalajangersumik nunaqalernissara erinigisalerpara. Ukiormi maani aamma angalanera sullunanngilaq. Svenskit nunaat allaat takugakku. Marsilu qaammataatillugu Jylland avannaani Ringkøbingimiikkujunga. Taamanilu angalanera pissutigalugu pujortullip siullermeerneragut allaffiginngilassi Københavnimut uterlunga pisunga ulloq taanna Hans Egede aallarmat. Umiarsuartaarsuaq taanna kusanartoq sivisuumik nunatsinnut uatsinnullu iluaqutaaqqunaqaaq. Tamanit oqaluuseriumanerusara taatsiassavara. Tassa nunatta kalaaliusuullu iluaqutissarput sulissutigineqaqimmat kinguneqanngissanngitsumik. Ukiorsuaq Kalaallit Nunaat nipangiunneqanngilluinnarpoq maani qallunaat nunaanni pingaartumik atuagassiani tamani Inatsisartunilu. Sooq sunalu pillugu? Ilisimavugut inuutissarsiornerput ukiut nungullugit ilungersornarsiartortoq malunnaqimmat piniagassaarukkiartornera patsisaalluni. Taamaaginnartitassaanngitsoq. Pingaartumik puisinniarneq nunatsinni inuutissarsiornerup tunngavia allanik kalaallit ikiuutigisinnaasaannik tapersertariaqalermat pissaaleqinermit nukillaarluinnalersinnata. Nioqqutigineqarsinnaasut allat pingaartumik aalisakkat kalaallillu suliarisinnaasaat pingaartumik mersukkat sanaarujuillu inuiannut allanik akeqarsinnaasut tapersersuiniassammata. Taama sulinikkut niuernikkullu inuiaassutsitsigut siumukarniassagutta siullermik pisariaqarluinnarpoq qaammarsagaaneq timikkut anersaakkullu. Qutsavigisariaqangaarparpullu kunngip tullia palasinik misissuisuugaluaq ukioq manna kunngip tulliini annersaalersoq Christensen Stadil pingaartumik aallarniisuulluni nunatsinni atuarfiit ilinniarfiillu siornagumit isumagineqarneri allisimmagit. Tamanna Inatsisartut ataatsimiinnerminni aalajangersareerpaat. Ukioq ataasiarlunga Inatsisartut ataatsimiittarfissuannut tusarnaariarpunga Kalaallit Nunaat oqaluuserissammassuk. Taamanilu isumaqatigiinngitsut amerlaqigamik malunnartumik aalajangersitsinngillat. Kingornalu ulloq qassiit Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiittut tusarnaartarpakka. Maannalu Kalaallit Nunaanni ilinniartitsinissaq pillugu inatsit aalajangersareeraat nalunngilara naqissimasullu pigaakka. Aviisitigut kalaallit pillugit allattut amerlagilerlugit, ilaat ilumoortut ilaallu sallutsiartut, uangattaaq tikertut takitigisumik allatsiarpunga aviisitigut Berlingske Tidende. Ippassaaniinnarlu Inatsisartut ilaannit allagarsigama Inatsisartuni oqaluuserineqarsimammat usorsippunga isumaqateqarsimagama. Pingaartumik allaatigitsiarakku piniagassaarukkiartornera aalisagaarniarsinnaasugullu. Maanna kissaatigineqangaalerpoq kalaallit nunaminni namminersuleriartornissaat. Tassa qallunaajunnaat manna tikillugu nunatsinni suliassanut annernut inatsisinullu siulersuisuummata. Immaqalu amerlanerit nunatsinni inuinillu ilisarinnilluarsimanngitsut. Kalaallit namminneq nunartik sulissussinnaassagaluarmassuk. Ilumut ajoqutaasorisatik, ilumullu iluaqutaasorisatik inatsisitigut aaqqissorsinnaallugit. Isumaliutitillu aaqqissorluartittassallugit, aalajangersartittassallugit Inatsisartuni Københavnimiittuni, kunngilluunniit tulliini, kunngimilluunniit namminermit. Jørgen Brønlundip 1905-imi ikinngutiminut allakkani taama killissimavai. Soorluuna ilassaqarsimagaluartut. Allakkat atuarlugit paasinarpoq juulut taamani Danmarkimi ukiisoq pikkorissarluni. Tassa Avanersuarmut ilisimasassarsiorarnerup kingorna naalakkersuinikkut soqutigisaqartuusimasoq. Tamatumunnga pissutaanngitsoorsinnaanngilaq Avanersuarmukaramik angalaqataat pisortaallu atuakkiortoq Mylius Erichsen kingorna juulup Tunup avannaani ajunaaqataa sakkortuumik Kalaallit Nunaat pillugu taamani naalakkersuisunut Danmarkimiittunut saassussaqattaarmat nunatsinni ingerlatsineq pillugu. 1905-imilumi aatsaat iluamik Kalaallit Nunaat pillugu Danmarkimi aviisitigut Inatsisartunilu oqallinneqalerpoq. Ilaatigut atuartitaanermut ilagiinnullu tunngasunik inatsisitaarnermik kinguneqartumik. Allallumi oqallinnerup kingorna ilorraap tungaanut aallarnersaleruttortut Tunup avannaanut ilisimasassarsiorneq Danmarks Ekspeditionimik taaneqartartoq 1906-imi aallartippoq. Jørgen Brønlundillu soqutiginnilluni Danmarkimi nunarput pillugu oqaaserisarsimasai allaatigisarsimasaalu malunniuteqanngitsoorsimanavianngillat. Soorlu taareeriga angalaqatigisimasani Mylius Erichsen juulup tamatigut isumaqatigisanngikkaluarlugu nalunanngitsumik nunatsinni taamani, tassa ukiut 80-it matuma siornatigut, pissutsit pillugit isumaqatigisarsimagaa. Jørgen Brønlundip allagai aatsaannguaq tusakkagut tunngavigalugit paasinarpoq siumut iseqarsimasoq. Taamanili malussarsimavoq piniartuunik kisimi inuutissarsiutaasinnaajunnaarumaarumaartoq. Aalisarneq taakkartorsimavaa. Taassumalu saniatigut assassorluni sanaalunneq mersornerlu taasimallugit ima isumaqarluni: Tamakkuninnga soqutiginnittoqartillugu aningaasat tungaasigut tamakkuttaaq iluaqutaasinnaasut. Nalunaqaaq eqoriassallugu Jørgen Brønlund 1907-imi ajunaarsimanngikkaluaruni nunaminullu angerlarserfigisaminut, tassa kitaanut inulimmut utersimagaluaruni politikkip tungaatigut qanoq ingerlataqarsimassagaluarnersoq. Ukioq taanna, tassa 1907, angalasut ajunaarfiat Ilinniarfissuup illutaa ullumikkumut atasoq seminaria atulerpoq. Atuarsinnaasut amerlaqalutik ilinniartitaanerlu pitsanngorujussuarluni. Ukiorlu taanna Danmarkimi ministeriusunit siullerpaamik nunarput tikeraarneqarpoq pissutsinik misissuiartortumik. Qularnanngilluinnarpoq Myliusi juulullu taamani inuusimagaluarunik taamatut pisoqartarsimanera assut soqutigalugu malittarisimassagaluaraat. 1908-milu nunatsinni siuaallaataaqisumik pisoqarportaaq, tassa landsrådit avannaani kujataanilu atuutilermata. Paarsisoqqallu kommunerådinit taarserneqarlutik. Eqqaanngitsoornerlu ajornarpoq juulup meeraallunili ikinngutaa Knud Rasmussen taamani sineriak tamakkerlugu angalasimammat tamakku nutaanngorsaatit inuiaqatiminut nassuiariartorlugit. Aammattaaq 1908-mi juulup allakkaminik taasaa Steffi, Steffen Møller, malunnaateqarpoq peqatigiinniat nunatsinni aallarnermagit. Taamaattumik eqqarsarnarpoq Jørgen Brønlund tamatuma nalaani inuusimagaluaruni Oqaatigineqarsimasaa taamaappoq. Ilanngutissaqarpullu Mylius Erichsenip Jørgen Brønlund pillugu taalliarisimasaa. Taalla taanna Karl Krusep Jørgen Brønlund pillugu atuakkiaaniippoq. Qallunaatuumiit kalaallisuunngortitaalluni. Kalaallisullu nutserneqarnera imaappoq: Juulut asasaq, juulut eqqumiik, tamanut atuuffeqartitarput aliatsajaffeqanngivippoq. Qimmit anui qamutillumi aserorpata juulup aaqqeriikatattariissavai assagikkami silassoreqigamilu. Narrak pinnagu qiimmisaartumik oqaterujoortuartaraagut aamma uanga pikkorikkusuttaraluarama massami tikinngisaatsoqigama. Juulut naamili soorlu ujarak nammineq isummi aalajangiuttaraa. Pikkorissusera sussarisarinngilara, sianiitsoraa oqaminitsiararaaq. Tassalu inassutai amerlanertigut ajortaraanngillat. Asululu qimussimik imaatigullu aammami ingerlatilluta katanniartarilluta. Naviataarnalaartumut pisikkunisigut naveertilerluta inuutsaruttulersugut qununngilaq, sapinngilaq, silassorilluni apuutitilluartaraatigut. Juulununa tassa piniartuussuaq, pisaqamarsuaq, sapivigarput uagut tamatta. Asulu igasuulluaq eqqittuatsiaq. Saviminernik sulinermut pikkorilluaq, iginniutinullu saffiortuussuaq. Titartagaliorluni sapinngivissuaq, ileqqorik, quianaq, eqiasummik nalusoq, oqaatsinilli nersuissutaaniartunik anitaqajuingajak. Inuuvoq ilisimasartusoq, peqat iluatinneqarluartoq. Isumaliutinik itisuunik pigisartooq, sapernagit oqaatigineq ersarissumik. Qarasarissoq nalunanngivissoq. Mitallugu nuannaraalu inna qallunaaq. Mitanneralu kukkusuujuaannavinngilaq. Isummamigut mumisitsisoorpalaarluni, ilaatigullu namminersiorpalaarluni, sianigilluarnaguli taama innini. Kalaaleqataasa akornanni juulut eqqaamasassama annersaraat. Qallunaanit sapersartitassaanngilaq. Imminullu ataqqernga sakkortuvoq. Danskit Jyllandimi nunaqartuinut uteriitsunut assingutittarpara. Kalaaleqataasut nunaqqatini ataqqillugillu pingaartilluarpai uannut oqaatigisaannarlugit ilikkarluaqqullugit. Kalaaleq inuuvoq ajunngitsoq, ataffigivillugu pinngortitaq. Kisermaassisuunerlu uuminaraa. Qitornat akuttat pivittut qimerloorneqanngillat. Tamannalu danskip miserranniarsarisinnaanngilaa. Uersagaasut ikkuli puigugaappata pisuusoq inna danskeq qaffatsitaasaraaq. Atali taava kalaaleq arnaq iluamik asallugu pinialerpagu ingasaleraraat akornutissarititat. Soraarsitaanani pineq saperlugu. Staati kammaseqaraaq, angut niaqulaarsoraa missionimut akerliuniarsoraa. Kalaallit saatsitatsitut isigisarpagut. Qularnerulli ersineranik tarnaasigut immerpagut. Annaallugu kiffaannginneq upperneq taartisiaraat. Pisaallu kaffimik matussuserpagut. Nunaanni naalagaaneqarpugut kulturiat nungukkiartuaarlugu. Pisarfigaagut aningaasanik, tigusatulli iliorlugit anoortiterlugit matu matullugu mattuppagut. Kalaallit Nunaannik ingerlatsisut anersaava itsarnisanngortoq katalluni peerpat kalaaliusoq nunartik ingerlatilerpassuk juulumut qiimasunnarumaarpoq. Juulut illit neriuutitit pillugit kalaaleqatitit siunissamut katannaviikkit. Qaqqatulli pertujaallutit iperarnaveersimaniakkit. Ulloq nalliukkumaarujoq nammineerluni ingerla- Oqalugiaammini Jørgen Brønlund takorloorpaa siunissamut isumasutut. Aallakaatitamullu Uumunnga naggasiutissaqqippoq juulup toquneraniit ukiorpaaluit qaangiunneranni kalaallit siunissamuttaa isumasut ilaata taalliortup Christian Poulsenip erinarsuusiaa suut pisussat siumut isigisakka. Siullermik 1987-imi novembarip ulluisa 26-anni aallakaateqqaagarput allakkat nassiunneqarsimanngisaannartut aallakaateqqipparput. Jørgen Brønlundip ikinngumminut allagarisimasaa tusarnaarparput aallakaatitassiortuullutik. Juaaka Lyberth aamma Ulloriannguaq Christiansen.